Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Heˍsaˍhkiˆ meh ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ yawˇ geh laˬ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, Teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ gu teh taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ na-e la tuˬ ve maˇ heˆ, g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ lehˬ g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, nawˬ te tcuh laˇ gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nyi laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇyaꞈ jawˇmawˇ geh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo tawˆ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yawˇ htaꞈ chi hk'e ca k'awꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ leh, nawˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ bon yehˬ lo k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ lehˬ, jawˇmawˇ k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve shaˉ chu hk'oˆ lo maˉ nawˆ tcuh yuˬ nehˉ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Heˍsaˍhkiˆ lehˬ, Ngaˬ k'awꞈ chehˇ sha la leh, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ ngaˬ bon yehˬ lo k'ai g'a tuˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ hiˆ cawˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e te tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ hiˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ mvuhˇ nyi Naˍriꞈ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ 10 hk'ehꞈ jiˆ taˆ-e ve htaꞈ heuˆ gaˇ laˇ? Maˇ heˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ 10 hk'ehꞈ k'awꞈ jiˆ k'awꞈ-e ve htaꞈ mawˬ gaˇ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Heˍsaˍhkiˆ lehˬ, mvuhˇ nyi Naˍriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo 10 hk'ehꞈ jiˆ taˆ-e tuˬ te sha ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo 10 hk'ehꞈ k'awꞈ jiˆ k'awꞈ-e piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ te taˍ ve mvuhˇ nyi Naˍriꞈ oˇ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo 10 hk'ehꞈ k'awꞈ jiˆ k'awꞈ-e piˇ lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, bon lawˬ ve hpawˇ lo henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, chaw yaˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, chaw yaˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ maˇ suh gaˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ kuˬ hawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ htawˇ, g'a suh tuˬ yoˬ, hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le? Ngaˬ dawˇ k'o, nawˬ htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hk'e maˇ suh gaˇ sheˍ hehˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a loˬ, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ geuˆ gaˇ sheˍ k'oˆ maˬ. Ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ htaꞈ maˇ taˍ te yoˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ gu na-e laˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ yawˇ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh yaꞈ la chehˇ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu Tawˇ naˉ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shu le nawˬ shiˍ-aw laˇ? Chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ yuˬ tiˍ g'a-aw laˇ? Chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ g'a-aw laˇ? Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon te shiˉ te leh a shaꞈ caˉ ve te ve yoˬ. Nawˬ dawˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na caˉ g'a-aw hehˉ laˇ? Caˉ maˇ g'a taˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taweh teꞈ tcuh laˇ ve law k'o, oˇ hk'e taweh ceh ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ piˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu Bon maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 32 ehˉ 39 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ tiˇ pehˍ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ piˇ tuˬ leh gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hehˆ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ cawˬ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ ve pyaˍ awˬ jaˇ ve pa taw maˇ mawˇ maˇ suh gaˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ, yawˇ ve a maꞈ lonˉ yawˇ ve awˬ ceˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh, maˇ mawˇ maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ ca ca veu laˇ-oˆ. Ca maˇ g'a ve ceh ceh taˇ k'awꞈ la. A shu teˇ g'aˇ leh ca maˇ g'a veu laˇ leh k'awꞈ la ve law k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ chi hk'e te piˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mawˇ maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ nawˬ cawˬ laˇ? Hk'aˬ kaꞈ lo ca ca-e tuˬ le? Chi hk'e ve naˆ tsuhˇ ca ca-e kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ hui kaꞈ ca maˇ g'a leh maˇ k'awꞈ la-oˬ. Jawˇmawˇ yawˇ awˬ to kaꞈ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ hk'aˬ ma sheˉ lai, hk'aˬ ma pyaˍ awˬ jaˇ ve htawˇ, g'a suh sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ la leh teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ chi hk'aˬ hk'e ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve le? Ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ lehˬ, peuˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ te jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ hui te teh taˉ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ lehˬ haꞈ haˆ ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ te ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ ve tuˉ tanˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ teˇ hpaˍ hpaˆ baˬ te luˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yonˍ yaꞈ leh oˉ k'oˍ pui la tehꞈ dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve pa taw, hehˆ puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ te taˍ ve oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ te luˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ shawˇ hoˆ taˍ ve htaꞈ htawˇ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw piˇ leh daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ law sha law hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ la nawˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ leh, venˇbaˆ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 59 ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yawˇ naˍ paw pawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ pa ngaˬ e htawˇ kaꞈ nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, hkoˍ ehˉ te leh awˬ chiˇ awˬ paˆ ti hawˇ caˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hko hk'aw lo iˉ kaˆ caˆ tcuhˉ kuiˬ taˍ ve iˉ kaˆ maˇ laˬ mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma te maˇ laˬ ve le naˍ, aˬ htoꞈ ma ca k'aˉ ca tsuhˇ taˍ ve le naˍ tehꞈ dawˇ leh ca chaˬ nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ, iˉ kaˆ caˆ awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh suh leh, iˉ kaˆ caˆ awˬ hk'aw lo cuˉ tsuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ laˬ maˇ g'a ve lawˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve chi, venˇbaˆ tawˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha maˇ na yuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awꞈ ehˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ paˇ tcuhˆ chiˇ tuˬ aˉ hteꞈ htaꞈ yuˬ leh, paˇ tcuhˆ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, A pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ kaꞈ chiˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, chi teˇ hkui awˬ nawˬ paˇ tcuhˆ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ, aˬ htoꞈ ma te paˇ tcuhˆ chiˇ tuˬ aˉ hteꞈ lawˬ ve le. Teˇ nyi nawˬ paˇ tcuhˆ cawˬ la htaˇ ehꞈ ngaˬ ca vuiˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ nawˬ geh paˇ tcuhˆ chiˇ tuˬ aˉ hteꞈ lawˬ yuˬ laˇ ve law k'o, nawˬ kaꞈ piˇ tuˬ hehˉ laˇ. Ngaˬ dawˇ ve nawˬ htawˇ maˇ piˇ taˍ hehˉ. Teˇ nyi yawˇ leh uiˍ la leh paˇ tcuhˆ cawˬ la ve awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ htawˇ vuiˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˇ tsuhˆ te leh, nawˬ haˆ haˆ ca suh loˬ. Nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ tuꞈ hkanˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Suh k'o ponˬ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ hk'e te yaw laˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui jeˬ cha taˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ jeˬ cha maˇ jaˇ ve htaꞈ ponˬ gaˇ k'o, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, nawˬ awˬ to htawˇ hkanˍ suh-a. Chi hk'e te ve k'o, ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ maˇ na yuˬ, yawˇ maˇ te. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ tawˍ baˬ sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ lehˬ, suh lawꞈ lawꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le? Yawˇ hkiˆ yawˇ hkanˍ suh ve heˉ laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Yawˇ G'uiˬsha paˇ lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hawˬ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi te leh co co taiˍ taiˍ hk'a gaˬ maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ma ceh tiˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ.